Ha All India Radio Kohima, khihni khinu 24, kam 2022. Kheakü inchi 6 dingba adükheak thürü zocho yana lande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyusheak kiung kiuba uksün node kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association hode agitation lude alakhi ju tuklodo. School Education and SCERT yo advisor KT Sikalu hode Nagaland Liquor Total Prohibition Act yakzanbah shihpü lümkhi ju mükheahshihdo. NPSC hode Combined Technical Service Examination 2021 yo result ju akhiukshihdo. Thiyusheakbo akhinü shuthsüde khülang asoshihchoh. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association lung Joint Action Committee thsürübah khinu amuyung agitation lude alakhi ju tuklodo. Ha thsungkheak lümkhi küpü ju a June khinu date 22 nimung binkheam ngübah le alakhi officer Dr. PJ Anthony shepü hode Nagaland Legislative Assembly Secretariat yo Principal Secretary binkiu chingnü amungbahpü thridukbah le alakhi hode thsakhambah le la. Association hode Naga Students Federation, Eastern Naga Students Federation, Confederation of All Nagaland State Service Employees Association, Nagaland Law Students Federation, Ex-Parliamentarians tüsho Nagaland Secretariat Service Association harübo bebah akhunung apu apu hode ha khinu date 3 nimungnü tankihbah agitation lude arüchoki rungachihde arükhi dünkheak asühkhi mükheahshihdo. NASA hode Parliamentary Committee, miten kiulongthsüpuh, Assembly Secretariat yo senior officers tüsho staff, District Administration, Police, DF tüsho nangrü keoniorübo alala kilim she makshe jihdo. School Education and SCERT yo advisor KT Sikalu hode education tüsho healthcare sector shukide alapü thsungkheaknü Nagaland Liquor Total Prohibition Act yakzanbah shihpü lümkhi ju mükheahshihdo. Wednesday nimung School Education yo nimung khülang yo khiungachihkhi küdang luchoki thiyu thayukde Sikalunü athakhi infrastructure atsü, smart TVs, computer tüsho püpü digital kurukbo mülasho result ju kükheakshe atsü makhiukde thado. Api hode Education Department nü khide adungto khülang thsübah le district tüsho sub division bo alala ching ha mülang lude rhimode lah de thado. EPRC, DEOs tüsho SDEOs bonü data jihbah le alakhi ju dükde yungde thade advisor nü athakhi yakzan thsakhamrübonü alungki ching akhurade alashihpü thsungkheak sorkarnü akherü tüsho thsangyurübo yo alungki lakhi data ju yihnü püthsüde lah de thado. Human Resource Development adungto thsüde alakhi dünkheak mükheahshihde Sikalu hode officers bo kilim alalanü nyibe rhimo ching mulong jihde alashihpü mushudo. Foundational literacy ching adungto jihde alashihpü thsungkheak thade api hode officers bo kilim khinu chingnü anükbe thsüde school ju mahne ki rhoakheahde alashihpü mükheahshihdo. Advisor hode directorate nü seal tankihbah le ju hode thiyusheakbo alala akim ching jihkhukde tüsho performance atsü lashihpü thsungkheak lümkhishe jihdo. School Education tüsho SCERT yo Commissioner Secretary Kevileno Angami nü athakhi küyimki püpü state bo akheahkheahbanü Nagaland thsungkheaknü human resource ju lang resource tüsho sühmüh lakhi khülang ah de thado. Api yo keynote address jihkhi ching Kevileno nü athakhi amükheah jihrü, school manager tüsho administrators bonü amuzungbe khülang thsübah le ha mülang lude rhimode alabah de thado. Nagaland Public Service Commission, NPSC hode Combined Technical Service Examination 2021 yo result ju akhiukshihdo. Akuk ngürübo thsungkheak viva voce ju arübe khinu date 19 nimungnü ründe atankihpü thsüla. NPSC hode ha thsungkheak mütsan mükhibo ju alala arü yo website www.npsc.nagaland.gov.in tüsho Commission notice board chingnü angübah de thado. Kohima ching High Court yam aso rhimode alakhi ju ha kam müshede akhik thsüpü mükin ato la. Ha yusheak ju wüni Advisor Law and Justice yo PS Dr. Chumben Murry hode mükheahshihbah le alakheah. Apinü athakhi kheakü fund sudade mülakhi hode construction rhimo ju kim lude la, tütüshe structure rhimo ju 75% akhik thsübah le alakhi hode adungto complex ju ha kam müshede akhik thsüpü mükin ato lah de thado. Dr. Muri Shepü hode Wednesday nimung department officials tüsho contractorsbo bebah de kheakü rhimode alakhi complex ju rhoa kheahdo. Advisor hode amükheahshihkhi Nagaland thsungkheak püthsüde High Court rhimokhi ju arübe Parliament session ching huhpü mungkin adolah de ki mükheahshihdo. Dr. Muri hode Kohima ching lakhi aün High Court yam asuhlode alakhi akhik thsükhi she mükheahshihdo. Thiyusheakbo All India Radio Kohima chingnü mutuklode nüsabo kilim kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak a News on AIR app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnü she anipü kuklah. Rural Development Department yo Minister Metsubo Jamir hode Project Director tüsho Block Development Officersbo kilim nihbe rhimo ching mulong jihde rhimode alashihpü mushudo. Minister hode ha yu ju Wednesday nimung Kohima ching Rural Development Department bukkhüp, Rural Development Department yo Project Directors tüsho Block Development Officersbo bebah le rhimo rhibo kheah phulokhi küdang luchoki thabah alakheah. Status kheahbah rang mükeamkhi mükheahshihde Minister hode officersbo kilim alalanü atsüdakbe khülang chingnü rhimobah le ju hode mükheahkhi akuk ngüshihpü thado. Api hode Block Development Officersbo kilim, nihbe nihbe yo Project Directorsbo kilim thiyusheak ju jihde alashihpü thido. Metsubo hode officersbo kilim hanangde küdang jichoki arübah le program yo rhimo rhibo dünkheak thiyusheak jihde tüsho program tankihbah le alakhi ching küpkhuk ngüde alakhi lümkhibo lüpdükhi atsang achihde alashihpü thado. Küdang ching thiyu thayukde Rural Development yo Commissioner and Secretary Niboso Thilo hode scheme aphu aphu bukkhüp anyamyam tüsho küpkhuk ngüde alakhi lümkhibo mükheahshihde zokheambah le alakhi anyamyambo mülüpü thsungkheaknü officersbo yo arung ju ajihshihpü kheangdo. Nagaland Public Rights Awareness and Action Forum hode Social Welfare Department kilim Centre tüsho Supreme Court nü athikhi ayannü Supplementary Program Integrated Child Development Service Flagship Scheme ju dükde shuahuride alashihpü thado. Thiyusheak akhiukshihkhi ching NPRAAF nü athakhi department nü kheakü khiungde Central Vigilance Commission yakzan lakshide contractorsbonü shihpü thsümünimbe amütsü tsühyungbe kukruk expire thsükhibo jihshide lade thado. Ha thsungkheak NPRAAF hode department kilim 2020 chingnü 2022 kam dünkheak category aphu aphu ching district ayan shihcham thsüjihkhi beneficiaries yo mütsan mükhibo ju public kilim khiungshihpü kheangdo. NPRAAF hode thiyu thiyu chingnü department nü nimung 20 dünkheaknü arünü kheangde alakhi lümkhi ju müthsüjihsho yakzan ching lakhi nangde arübo kilim müküpde action lupü lah de ki müzündo. Forum hode department nü public yo fund shuahuri müchiabahbah le mümükheahshihde ramde lah de ki mükheahshihdo. National Testing Agency hode Common University Entrance Test 2022 ju India yo kiuto 574 tüsho India hobah kiuto 13 ching lakhi center aphu aphu chingnü alupü thsülah. CUET ju a computer test mode chingnü arübe khinu date 15, 16, 19 tüsho 20, tüsho August khinu date 4, 5, 6, 7, 8 tüsho 10 nimung lupü thsülah. Central Universities aphu aphu ching admission thsüpü thsungkheak akhuhbe CUET edition ching alala chingnü thsürübah candidate mihtsürü 11 lakh hode registered ju thsübah le lah. International Olympic Day ju wüni lakheah. Ha nimung ju a kam aban June khinu date 23 nimung sports ahorirü shihpü atsü lashihpü tüsho Baron Pierre de Coubertin nü 1884 kam International Olympic Committee tankihkhi lümkhitde leangkhi lude lachoh. Ha kam yo thiyudung ju Together for a Peaceful World de alakheah. Tweet ching ha nimung asüh thiyusheak mükheahshihde Nagaland yo Meitei kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode sports ju a kheakü caste, creed tüsho gender kurungkheak alüngü kide lah de thado. Rio hode alalanü sports ju awu lakhi khülang chingnü ahoribah le ju hode mihtsürübo dünkheak achingki atsü thsakamde alashihpü mushudo. Nagaland Olympic Association, NOA nü athakhi mihtsürübo dünkheak achingki atsü thsakampü ju sports kheak sühmüh lah de thado. Tweet ching NOA hode sports nü mungtsü arihako hanbah arübah le lomi ching thiyutha, race tüsho kingaünbo tümü bütsüde mülakhi ju mükheahshihde lachoh de thado. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA hode hantsah lungtsahrübo kilim tsüng mutukzhakde arübah le tümün münde limro apu apu thsümünimde alakhi kim ching kide adenado de atsahshihpü mükheahshihdo. Limro thsümünimkhi yusheak mükheahshihde NSDMA nü athakhi kheakü Tening Sub Division, Athibung Sub Division, Kohima Likhi tüsho CEC harü limro ju thsümünimbah lela tüsho Noklak District bukkhüp Nokhu Approach Road küpü yulong muku amilim tsahde lachonü ju limroshe thsümünimbah lela de thado. Phek District ching Khomi tüsho Pholami, Chizami tüsho Misulimi, Milori, Lozaphuho tüsho Lani harü yulongbo dükheak thsümünimbah lela. Tüsho Wokha ching Chukidung chingnü Doyang leak khiungde tümünnü limro ju mündobah lela. NSDMA hode nihbe nihbe district authoritiesbonü kheakü akeamlokhi limrobo ju kyoshung jide la de thado. Thiyusheak kheakü ching arün thsüde adungto mükbo khülang ki khülang soshihchoh. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association hode agitation lude alakhi ju tuklodo. School Education and SCERT yo advisor KT Sukhalu hode Nagaland Liquor Total Prohibition Act yakzanbah shibü lümkhi ju mükheahshihdo. NPSC hode Combined Technical Service Examination 2021 yo result ju akhiukshihdo. Kido yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah. Kheakü shophu tüsho api borübo kilim yanü jipü khün thsükhi tüsheak sobah.